titiang. Sadurung titiang aturang cerita kini. Kini ajeng arsa sembah mastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspa anjali titiang pinaka panglantur sembah. Titiang sekaa Agung Wisnu Darma, ngruasang ayu bagia sajeroning prasida titiang kacunduk mawali ring ajeng Ida Dané sareng sinamian. Swastiastu, atur titiang ring semeton sami. Sesolahané Kadi punika murdaning atur titiang pamekas ring Ida Dané sané pranyar sajeroning drama agung. Banget panglungsur titiang. Mangdané nénten surud-surud ngicén titiang piwarah-piwarah, piteket-piteket. Lamakané sida anggén titiang nglanturang carita kapuguran wekas. Inggih punika. Titiang nénten ja makuéh. Jagi mapamatur ring Ida Dané sareng sinami. Mangdané nénten ngetuang sengka ring sajeroning kayun. Malarapan antuk sesolahan praya katur wenginé mangkin, boya ja énten sios. Inggih punika lebur dudu Lebur Dudu. Ai, pala darsika sinamian, wantah kadi punika atur titiang. Mangda dadi sesolahan jagi praya katur. Dumadak dumadi, sih pangian Ida Sang Hyang Parama Wisesa miwah Betara Betari sami. Titiang sekaa drama gong Wisnu Daru ping kalih Ida Dane sareng sinami ngamunggahin kadirgayuan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi. Takut titiang, Ratu Déwagung. Eh, cai raksasa. Da nyam legenda buka padéwékan gelahé. Gelah nak mula naluh, sing nyidang ngudiang yén kena i rasasané malegendaang gelah. Cutetné jani, makadi suba lé arepa gelahé jani. Bibi, Ratu Déwagung, tulung, tulung. Suba madan asasih, Ida Anak Diah Ratna Déwi, kabantu olih Sang Duratmata. Ngantos kamangkin sing ada orti. Ring dija kénkén yun. Beli Agung, sasa melah, nanang runtuh kaunduké buka jani. Pianak tunggalan, jeneng Diah Ratna Déwi, anggon gelah pangalarati. Lantas jani sing bakat tepukin. Kadi rasa santos melahangkian tanpa aji, pianak sing bakat kesian. Adi, sing adi duwé nané marasa sesek tangkahé. Kambang tindak batisé. Puyung makaukudan beli, kadi rasa sing maguna buin idupé. Beli Agung, yén buka kéné terus pajalané, ngantosang Ida Anak sing mawali ka puri, pedas suba mati gelah beli. Sing ada buin ané saratang gelah, kaon ring pangidupang. Rikala ingat tekén Ida Anak, mirip kalara-lara. Kasiksa tekén i raksasa. Adi, da nyen amati-amati ring paukudan. Tuah sing dadi kelidin. Melahé sing bakat kesian. Mirip pajalan karmané nutukin. Sangkaning jelé ngranayang melah. Sungkan wisia manadi muda. Né tuah sing ada lén bekatin Hyang Brahma Kawi. Maka jalaran pang sida teteg pageh ngarit pangrastitiné. Yén sampun atep baktiné, pastika ulian unduké jani mapagin kautaman. Beli Agung, durusang sampun dap-dapin. Pang sida pangraosin baan wicarané. Sida Ida Anak ngamuriang. Sangkaning sutiné baktiné rauh sakancan pamargi. Adi, pratiaksa suba baan beli, metu téja, Ida buat nepasin uwuh pakuwuh. Mapan akéh para jana, para patih, para mantri, katekening panjaké sami. Ngawit mangkin beli bakal nangun swaraja kadi sayembara pinaka jalaran turwaning waliang Ida Hyang. Ping kalih nyinahang suciné baktin panjaké kapining gelah. Ngiring adi, mai-mai depang sarira ring mrajan agung. Ngiring lautang tiang. Sinah suba asah, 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 asah. Waluya nyoncolin sampean. Jijih tanah i Penengan Purwa, ia diasun, beluh pantus. Adot, lidot limari musauti. Saha nahanang pedihé. Nyaratang yéh muncrat. Buena concongan bakasing pepegatan. Limbak mertane. Ngewake sira Ratu Lima. Ratuning sarwa mencari. Sarwaing dina prawa tekin sarwa galah. Rajerih ingkang agung. Apa buin manusa matan. Metu geni ngawang-awang. Ngaturin awang geni. Sayembara anggon cai lepasin. Waluya nyerang bangkéné bangsané ring ngarepan agunge. Ontongan gumi kauripané, yén ana bakal ngidang dingin, nampanin, gaénin kesaktian Ida Hyang Agung. Anom, pidan cai dini. Sing ngawake pegategan batis cai. Kadi rasa calon upat cai, ya. Men kéngkénang beli nawang sapetekan tiangé mai. Yén amonto ngretep munyin beliné, buka bangkung, mapak kau-kau. Ngrepuak. Kanti ngetél bos beliné, sedeng orang tiang cara dumbak. Minab saja cara raos beliné. Nak mula lubaké kal makpak isiap grubuké. Pang sing siap grubuké nglalahin. Ngaénang siap lénané bangka. Yén ningaliang tutur, nak mula siap grubuké ngatiang bangka. Nom? Ngangsan nuagan saya mangta, orang waké siap grubuk ané bikin bangka. Éh, tosang siap aburu, siap képengan, sing ada bani nolongin aku. Yén ada bani ngugulin aku, tuh mata cepok kali bayar. Minab saja cara raos beliné. Suba tawang siap grubuk bakat. ulahin. Sakité alihin. Kéwala siap grubuké sing taén nawang tekén ibané ngaénang guminé tetep. Onyang pada mlaibin. Boya ja sangkaning aéng apa buin kesaktiané. Kéwala paukudané suba sing maguna. Kadi rasa guminé ané sing nerima bangkéné. Éh! Mapan suba dueg cai mabeta. Sangkan pesu munyin cai dengan apa wakil. Kapah-kapah pesu iban cai deh. Pang cai nawang. Iya, iya. Ulian pamekas saji cakeprat. Ngisap sari yakian cai deh. Endén, endén malu beli. Diastun kapah-kapah pesu. Waké nawang. Kanginé sing ada tangguné. Yén nu madan manusa, soring akasa, luiring pertiwi, sing ada né lan salawasya. Apa buin mara beli, ngrikik dadi kicing berik. Diastun asatus beli ngelah tengger, kondén ngidang nyén ngaénang kebus tangkah wakéné. Yéning ketekan waké, jatma corah cara beli, sing ngidang nyén megat nyén akatih ulun batis wakéné. Apa buin merengkak nagih ngancut angkihan wakéné. Éh, waluya bikul bisuh, onyang silapin cai munyin waké. Mapan sapat-sapat cai mai, apa adané cai mai? Énggal pesangkutan cai, waké suba sedap nulis bangkain cai. Nah, sing beli duén né merasa seneng. Waké luyan buin sing demen ngepukin jeneng corah cara beliné. Né mapan ada runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Jagi ngamargiang sayembara mangda nglimbakang ring para jana wong kabéh ring jagat kauripan. Ngamargiang utusan maka duta. Mundut patitis Ida Anaké Agung. Beli dados sinunggil tanda mantri. Swadarmané mangkin majarang ring para panjaké sami. Éh, disubané ada gaé. Kiap-kiap cai mai ngajakin waké. Pang tawang cai, Agung nak mula sing numpu buat bekasan Anaké Agung. Iya, dadi ban. Pang sepalon pedalatek puriné dini. Onyang pragat. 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 Apa dia kau sediakan? Antos pelantas! Iya, namun donya pas wecan Ida Anaké Agung, kondén masih nyidang beli agung, mundur utawi nyungsung yasa kertin utawi pasuécan Ida Anaké Agung. Né mapan ada runtuh pawecanan Ida Anaké Agung. Jagi nangun swaraja karya sayembara. Mangda nglimbakang ortining ring para panjaké sami. Mangda prasida antah né mangkin dadabin jagi majarang ring para panjaké sami. nanti ya. Malih beh, kedék-kedékan bareng. Ya. Sing teh di duur negak dadong-dadong. Di betén terus, di betén. Duh. Wéh, yén titiang kéné nyak sing luung masalah no. Raga nang lah nyama, coba kowe nyama. Sir, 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 sir. Sila ini dadi lemah deh, enak-enak. Aji kéné penonton aja. Ingat. Cara padang kasur. Padang kasur. Apa kan tulis cainya kan sih? Hah? Mémé cangé. Oh, itu, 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 itu. Aduh, ya, I love you, Mbak. Kéngkén buat cibusan, kéngkén. I love you. I love you. Apa biar tinggal siapa biar? Ada cewek, sah. Oke. Oh. Oke, cewek. Tuh. Oh, baju pink tuh. Gending lah ya, gending. Ah, nah, cang rayu ini. Siap, Rado. Nyén nawang buin pidan beli dadi supir kapal. Ditu beli ngelah pipis, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Nah, itu kan ragam gending. Untung kan ci magending sih, oh, tepuk ci, nah. Mbok mapayas cara drama ilu. Nak cang rusak laguné. Mbak tulis tuh. Patung ni tuh, Con. Bikin, bikin patung, bikin. Ceraci nak. Apa? Ceraci. Ci. Cara ci. Oh, cara cang. Ah, sing nyak. Ah, masa sing nyak? Sing, itu bagusan cang. Betul, panak ni muli belum bagus. Wéh. Tepuk ci, rambut berapi. Ya, muli ya. Adi sing genah ya. Nah, gitu kan, udah ke, dia kan beli sana. Kadang iraga ngilang guguyonan. Nah, cang beli dah nak aku nah. Nasir, Nasir. Nawegang titiang Ratu Déwagung, anggep-anggep pisan titiang antenang sampun medal Palungguh Cokor I Déwa. Ring tambungané mangkin, panggihin titiang matiosan pisan pangadeg Palungguh Cokor I Déwa. Minab-minab tios ring sané sampun lintang. Paman Gangsar, tekéning Paman Gingsir. Yén amonto nyén atur pamané kapining gelah. Sing sandang, Paman. Matur-atur kaliwat tegeh kapining gelah. Né jani, kadén Paman suba nawang. Iraga dadi manusa, jelé kelawan melah, Iwang kelawan patut Paman, pastika neked ring pamuputang. Ring tambengane jani, Paman makaruwun nyungkuhang gelah ane luung, anggo ngaksiang pamedalan gelahe, kuala iwange pasti bakal nukud ring manah gelah, Paman. Nawegang titiang Ratu Dwagung. Makajukti sakadi atur titiang wau, wantah Ratu Dwagung. Pangadeg rahinane mangkin sakadi sampun lintang. Punika awinan titiang nangkil ajeng Palungguh Cokor Dewa. Paman Ratu. Rikala Paman nangkilin gelah, minab ada ne bakal aturang Paman kapining gelah. Nah, pang prasida majanten, iraga makadadua, dong tegarang Paman gangsar utawi gingsir. Matur-atur kapining gelah, pang prasida luih pajalan gelah ida jani. Durusang. Ratu Dwagung, sepetangkil titiang ring ajeng Palungguh Cokor Dewa. Éling-éling titiang, rahina sampun lintang. Matiosan pisan sakadi Ratu Dwagung. Punika awinan titiang nangkilin ajeng Palungguh Cokor Dewa. Béh, mula saja, Paman. Mapan Paman makarua suba ada dini. Pamekasné jani, dong tegarang, iringang gelah, maliang-liang, macecingak ring jagat Widyapurané. Duaning punika, gelisang pajalan Paman, iringang gelah, sareng-sareng maliang-liang macecingak jagat Widyapurané. Durusang, Paman. Paman, parekan gelah. Dong tegarang, cingak-cingak jagat Widyapurané. Sarwa lamduh, sarwa mubu, Paman. Sengkaning Ida Aji lan ibun gelah ngawerat ring jagaté niki. Pang prasida nyen sami panjaké, pakedik lan pakenyem, sawiréh prasida ningalin jagat Widyapura sané sarwa mubu lan sarwa landuh puniki, Paman. Matur malih, durusang, Paman. Menawi patut pisan, Ratu Dwagung. Mangkin Widyapura sami panjaké nemu masukerta, sutrepti. Rahayu tangkirangan sandang lan pangan. Sangkaning Ida Ngurah Jagat Widyapura, Ida Aji Wicaksana. Rikala ngamargiang tata titi, ngawerang iriki ring jagat Widyapura. Paman, parekan gelah. Mula saja Paman ané ngupapira padéwékan gelah ring jagat Widyapura niki. Napi malih amonto yén yasa kerti Pamané kapining gelah lan jagat Widyapura, pastika sing sida maan gelah nyampatang Paman, ngengsapang Paman antuk yasa kerti Pamané kapining gelah lan jagat Widyapura. Yén dadi maan gelah, Paman, kénkén ja Paman maurip iriki ring jagat Widyapurané, pang prasida nyen gelah setata ngwalesang yasa kerti Pamané kapining gelah lan jagat Widyapura. Nika antuk atur Paman, atur titiang kapining Paman. Ratu Dwagung, sampunang ngandika sakadi sapunika. Titiang piranga parekan pangayah riki, ngayahin Ratu Dwagung, punika wantah swidekara titiangé. Nah, Paman, kénten sampun trima titiang antuk atur Pamané kapining gelah. Ring tambengané jani, makelo sahasa gelah, marasa angob suba gelah, sawiréh prasida ningalin utawi uning sajeroning jagat Widyapurané niki. Kuala ring tambengané jani, Paman, Inget lantas gelah tekéning kaluarga ring jagat kauripan. Santukan ri pidan gelah majanji bakal maliang-liang ka jagat kauripan. Pang uning nyén gelah sira sané kaluargan gelah ring jagat kauripan. Antuk Ida Aji lan ibu sareng adin gelah ring jagat kauripan. Pamekasné jani, ulet pesan gelah Paman maliang-liang ka jagat kauripan. Punapi antuk Paman prasida nyarengin gelah maliang-liang ka jagat kauripan? Inggih patut pisan, Ratu Agung. Durusang-durusang sampun margi, titiang iringan. Nah, Paman, sangkan suba jangkep pawecanan gelah kapining Paman, pang énggalang ja raga ditu. Dong tegarang iringang gelah maliang-liang ka jagat kauripan. Pang prasida nyén gelah nawang keluarga ring jagat kauripané ditu. Inggih durusang, Ratu Agung. Inggih, Paman. Gelisang pajalané, pang énggalan raga ditu. Durus, Paman. Halo, selamat malam, Diki. Malam. Eh, tak ada ucap, nak? Oké, kabar dong. Bisa aja nangkong, nak. Jangan alih besik ini jadi. Taguk aja, taguk ya. Oh, sing ada, sing ngejar jangan ini, sing ada, taguk sama. Sing ada. Wih, ramé jani, jani. Tua muda mabalik drama. Wih, ternyata jelema muda ajak jelema tua nu demen drama. Tepuk tangan jak jelema muda. Asalné cang lah nyama besik né, ja nyaman cang. Wah, besar Bang Cima. Ngerasa tuh bagus. Kayak anak apa? Oke, oke. Jani cang nembus ci. Mungkin bagus-bagusan lah. Ya, rasa bagus. Jangan rasa bagus. Ci bagus. Jangan nih, jangan belor. Jadi gitu. Kubu serba takut ini orang ci bagus. Ini tuh, Bang. Ya. Eh, cai, cai menyama jak cang. Oh. Ada sedane, iu kene orang cang bagus. Nah, cang jelek, jelek orang terus terang lah sebagai adik yang sayang kan gitu. Béh, itu gén ci pedih mah. Méngkén ci pedih. Mandah jatah ci pedih gitu mah. Méngkén. Cang kan cuma ngibur ci gén. Apang? Bahagia. Jit ci mau bunga-bunga. Nah, jit mau bunga. Éngkén to, nyamik buané. Nah, amun bungané bunga mawar, melati, sandan, jepun, nyamik. Mun bunga bangké sing mik. Ah, da nah suka bunga bangké, bunga bangké kan bermusim. Oh, nah, suka nah bunga mawar. Nah, mik amun gitu tuh. Oh, tuh. Oke, oke. Ini cang nulis ci sepet. Ci DJ bi. Laku main ngalih ci sepet. Bi kami Ingrid mah timpal cang di Google. Timpal TikTok cang itu. Senap cai ini. Bebungut béngor, sing ngidang ngomong di seleb. Ah, tuh, Bu, seleb cai. Nah. Oh, liu, liu sing lah apa dah? Dos, dos apa tuh? Aduh, dah. Dos. Oke. Bungut ci béngor, bening dah ngomong. Endorse. Nah, tuh, Bu. Dos. Nah. Liu, liu, liu saya ngelah. Liu cai ngelah. Liu ngelah cang. Oh, apa ngendos cai? Ini orang-orang lah. Apa, apa? Ci cangin nawang nih. Nah, sing ada nawang. Nawang ci endos apa? Apa? Septék. Ah. Cai endos septék. Ini nganggo septék. Bidong cang nganggo. Mat? Timpal céwék cang nganggo, cang rekam. Ada, cai nganggo septék, nah. Sing, amun cang nganggo septék, cang kelakan. Bisa kéné sih berjalan nih. Sambil mau bisa lah. Aduh. Gini, gini, gini. Bikin, bikin, bikin. Uni ibi cang uni sebet éngkén. Sebet éngkén. Nah, jujur gén sama. Sebenarnya cang sebet aja, Ci. Ah, sebet éngkén. Kejang tadi Ci, Ratu Déwa Agung. Kejang kabulina. Ah, kabulina. Men cang adi, cerai sampi. Wah, éngkén tuh. Tatos. Ah. Sebenarnya Ci ada belum nih. Éngkén, éngkén, jadi cang belum. Matur sareng Ratu Agung tuh. Cil tuh, gampang. Jangan sih orang gampang. Lu kan sih ngomong. Begitu. Betul. Betul. Mana aku tahu? Silakan, silakan. Lu tuh kan? Lu kan? Ah. Wah, lu. Lu nah, lu gitu atos ini. Cang puri dulu. Nah. Sudah aku udah ini. Nah. Nah. Mana tahu? Silakan. Nah, lu. Wih. Pregina baru nih. Iya, tuh. Kenyang, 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 kenyang. Bel? Bel? Adi kan saya magus-magusan tuh, Lén, nah. Ijo nyaman ci tuh, Lén. Mana saya tahu.